Hileswaku no tolo mintsiro mngana lona FM ku byela ximfumo leswaku mina na wena se hlanganeni hi fikile ka nongonoko wa Africa wa vulavula namuntlha ku ri ra vuntlhanu siku ra 25 ra n'hweti leya ya Dzivamisoko lembe ra 2025 ntlhanu siku ku hela ka vhiki loko ku nga na migingiriko yo hambanahambana mingisiro mngana lona FM ku katsa na timhaka ta le mungana lona FM yi nga ta va yi ri kona le a Euphoria Golf and Lifestyle Estate laha hi nga ta va hi vona ku timhaka letiya ta ku hlengeleta tintangu ti fambisa ku yini entirho lowu nga rhangeriwa hi foundation leyi rhangeriweke Professor Hlengani Mathebula kasi ke handle ka sweswo mingisero mungana lona FM hi sonta hi le RDP le Thabazimbi hi laha ku nga na ntirho lowu wu fambisiwaka ku nga rhangeriwaka hi premier wa siku ra ntshunxeko se wa swi vona ku hela ka vhiki loko ku nga na migingiriko yo hambanahambana yo tala leyi yi nga ta va yi kha yi endla leswaku vanhu va ya hala na hala ku va mpensa kambe hambiswiritano mingisero mungana lona FM a khensa loko hi lombe ndleve mina ni khalanga Pat Mathebula ni n'wana rismato wa cima wa xitlanga wa xikiritano wa xexana makunele wa ndandadzi ku tisela nongonoko Africa wa vulavula twi kusuka a studio 1 Masingita Mall laha hi nga kona hi le Giyani i ndlela yoyoleyo nongonoko lowu humelerisiwaka hi Ncindani Eric Mabasa hi famba swin'we ku fika le ka awara ya mbirhi mani ku byela ku namuntlha hi ta fambisa ku yini sweswi nga ri khale ni bula na Professor Hlengani Mathebula lava hi nga ta va hi kha hi bula na vona hi languteka ntirho luwa ni nge wu koho mundzuku hi ndlela yaliya kusuka kwalano hi ta va hi kha hi bula hi languta timhaka hinkwato leti mi nga lava ku vulavula ha toho ti nga humelela vhiki leri hi laha ka hafu ku bila ngopfungopfu ku sukisela loko hi heta ku bula na Professor Hlengani Mathebula ku ya fika kwele ka awara yan'we ivi kusuka kona hi ya ka matsalani general wa SAFTU hi bula na nkulukumba Zwelinzima Vavi nkulukumba Zwelinzima Vavi hi ta va hi kha hi bula na vona hi timhaka leti ta VAT hi ndlela yaleyo hi twa ku matimu ya ri yini hi ku na hi malembe ndzhaku loko VAT leyi tumbuluxiwa ku ve na ku kombisa ku vilela hi vaaki hi ku hambanahambana ka vona ku za ku simekiwa komiti ya VAT kambe ke hambiswiritano VAT yi hetelele yi va kona kambe hina vaaki va nkarhi lowu hi tikomba hinkwaswo hi swi tshikele van'watipolitiki hi yo mhaka va economic freedom fighters na vo ve le ku vuleni kumbexana swi ta swi ri kahle ku holobye Enoch Godongwana na murhangeri ka ndzawulo ya swa timali va tshika ntirho hikuva swi tikomba ngeti swi le ku va tikeleni kambe ke leyo vava mhaka hi nga ta hetisela hi yona hi laha ka hafu ku bila awara yan'we vulavisisi byi komba ku ri vanhu vo tala kumbe vaxisati vo tala va le ku kumeni vana va nga si ya evukatini se loko va ka va kuma vana va nga si ya evukatini ku na ntungu lowu nga koho wa ku va loko va ye evukatini ya loyi a ri koka ku rhanga a ri koka ku na vana va roho a tlha hundzukela vana lavaya a va endla vavasati hi marito man'wani vana lava va fanele va hlayisiwa hi va loyi a nga koka rhanga i tlhela a va pfinya se hi huma njhani ka xiyimo xo xolexo sweswo ka ha ri ntungu ku tlhela ku va madzolonga lama yingele ku hlupheni etikweni ra Afrika-Dzonga ngopfungopfu loko hi kha hi languta ka ntungu lowu president va nge hi le ka wa vumbirhi wa timhaka ta madzolonga ku ya hi rimbewu na ku dlawa ka vana na vamanana hi ndlela yaleyo se hi leswi Afrika wa vulavula yi nga xiswona na wehe wa hoxa xandla hi ku endla yin'wana hi ku tirhisa yin'wana ya tindlela leti landzelaka u nga kandziyisa rito ka 065 744 3911 kumbe u hi bela riqingho ka 0860 002 543 a u nga tirhisa na Mathebula dp@sabc.co.za hi ndlela yaleyo mina na wena hi ta kota ku va hi famba swin'we hi hoxa xandla ka nongonoko loko fika kwele ka awara ya mbirhi kambe sweswi hi kandziya laha khalanga Pat Mathebula eka Africa wa vulavula 12 to 2 musumbhunuku ku ya fika ra vuntlhanu la a hi sukeli mhaka nje hi ku tisela vativi va ku hlelela yona ngopfungopfu kwalano a hi sukeli mhaka hi ku lavela lava swi tivaka va ta swi vulavula hi yo mhaka na sweswi hi ri na Professor Hlengani Mathebula la hi kha hi languta ka ku seketeriwa ka vo hi munghana lonene FM loko hi kha hi languta ka Hlengani Mathebula Invitational leyi yi nga ta hetelela ku ri pfhumba ra ku hlengeleta tintangu kambe leswi hi nga na vona la yima ni nga hlayi ku va vo va nga ta hi byela ku kahle ku ya endleka yini hi ndlela yaleyo na ku tintangu leti va ti hlengeletisa ku yini Prof Hlengani yi mi amukerile ka munghana lonene FM Hlengani khalanga na vayingiseri va munghana lonene hi khensa ku rhambiwa na nseketelo lowu nga kona kusuka ka SABC hi ku angarhela ka yona
ngopfungopfu hi Munghana Lonene, Thobela na Phalaphala lava nga ta va kha va hi seketela mundzuku va ri kwala na hina a Euphoria. Da khensa swinene hi ve na ntirho wo saseka swinene loko ni nga hoxisi kwala masunguleni ya lembe leri loko hi ye ka Magona hi vona na le ka golf hi vona ku nyikeriwa tintangu namuntlha na tsaka hi ku onge tisemila ta hi byela ku tintangu leti a hi kha hi ti vona ti sukela kwihi ni twa va ku ku ya tlangiwa golufu kambe n'wina mi vulavula hi tintangu ni nyikeni xifaniso xa ku kahle ku ya endleka yini. Leswi swi endlekaku Khalanga mi ta va leswi a mi ri na hina ka le ka Magona a Gijana High School na le ka Ngomngomo ka SDW Secondary School hi kha hi nyikelana na tintangu i tintangu leti a hi ti collectini n'waxemu hikwalaho ka siku ro fana na ra namuntlha. Se leswi hi swi endlaku hi ku mina ni tshama ni kha ni tsutsuma ti-comrade marathon na timarathon to tala ni mbale xibelani hi kha hi lava ku tsundzuxa vanhu ku ri ka ha ri na vusweti byikulu la tikweni vanhu va ka hina a switandini kumbe ematikoxikaya laha ku nga fikeleriwiku van'wani va ha famba hi milenge tikhilomitara to talanyana van'wani vana va famba hi milenge va ri hava na tintangu so leswi swi ni koteteri ku ni kota ku hayi mona mina ni yi nghenisa xandla ni nga ku mfumo hi wona lowu nga faneleke ku swi endla leswi wu ri woxe so ni vitanaku vanghana va mina na vatlangi kuloni va golufu na van'wani va lava nga na timbilu letinene ku tanani mi ni pfuneta hi ku hi nexe ni ri hlengani ni nge swi koti tanani mi ni pfuneta ku hi ta kota ku n'wana na loko ho va na wun'we n'wana ntsena laha nga tshamaka xikolweni a heta mundzuku a hi swi tivi ku u ta va mani. Mina hi lo ni vulavulaka na n'wina a ni famba mpfhuka wo leha ni ya lava ni kha ni tirha aka petrol station ya ka Madume ka Malamulele ni tlhelela kaya ka Magona ni ya nghena xikolo. So a swi laveki ku ri leswi hina hi nga famba ka swona na vana lavatsongo lava nga ta andza ka hina va tlhela va swi experience. Moni mi nyika xikombiso Khalanga hi tele ku hi ya distribute tintangu hi ti 31 ta January hi kuma ku xikolo xa ka Magona xona Gijana High School xi hahlukile vana va nghenela titlasi ka ti-prefab laha loko ku hisa hayi a swi lungi. So hi la ku kombetana swilo swo fana na sweswo ku ri kumbexana mundzuku loko hi hlanganini na madyambu loko ko va na n'wamabindzu loyi a nga nyiketaka ku no mina ni nga kota ku ya ni ya fulela xikolo lexiya hi ta kota ku a ya fulela a pfuneta mfumo ku ri na ku hi tshama hi khondla mavoko na micila hi ku lewu i ntirho wa mfumo wu tirha hi mali leyi hi va nyikaka wona naswona a va na yona hinkwawo na ku ri a va nga koti ku fikelela hi nkarhi wun'we ka swilo swin'wana leswi va nga swi voniki. Hikwalaho hi hoxaku xandla Khalanga na vayingiseri va Munghana Lonene na namuntlha ni lavaka ku ri hi program leya n'wina Khalanga na Munghana Lonene mi ni byela vayingiseri va n'wina va ni byela ku nga vi mina ni nga ta hlawula xikolo ku hi lexi xikolo xi ni nga ta ya ka xona lembe leri taka a va hi byele ku xikolo a va mi nyike swikolo leswi va swi tivaka ku vana va na vusweti va ha famba hi milenge va hava tintangu hi ta langa xin'we xa xona hi ya vona lembe leri taka hi ta ya hi ya languta ku hakunene ntiyiso na loko ku ri ntiyiso hi ta xilanga ka tintangu leti hi nga ta va hi ti-collectini hi ta ya nyika xikolo xexo kusuka ka grade 8 ku fika ka grade 12. So hi leswi ni lavaka ku nyika challenge ka Munghana Lonene na vayingiseri va yona namuntlha ku nga vi ku have u hlawula lomu a humaka kona kambe hi byeleni n'wina a swi nga vi hinkwaswo leswi mi nga ta swi lista a hi ngo mi ta na 10 ya swona ivi hi ya hlawula xin'we mi nga ku hi laha a nga hi langutanga hi lava ku hi ta kota ku tiva ku mi participate na n'wina tanihileswi Munghana Lonene a fikaku emipfhungo hinkwayo ya tiko ra ka hina. Prof, ni nyika xifaniso xa ku hi ku ni twa mi vulavula na hi timhaka ta namadyambu kumbexani mi nga nyika xifaniso xa ku nongonoko
wa ku hlengeleta tintangu lowu letiwani wu ta fambisa ku yini hi tlhelo ra ku sungurisa leswi naswona wu ya givetisiwa xileswi? Ku sungula hi 10 o'clock hi ta va na ti-playera ta ku fika about 80 lava nga ta tlanga golf. Lava va nga ta va hetisele tintangu individually na hi tikhampani ta vona. Ivi na madambu ku va na gala dinner la ku nga ta endliwa ti-pledges na lava se a nga kotanga ku va fikelela va nga ta kota ku ta ku va ta kota ku tisa tintangu leti va nga ta va xavini hi ku hina a hi teki macheleni ka vanhu. Lexi hi xi lavaku i tintangu leti hi nga ta kota ku ti yisa ka vana lava va nga na vusweti. So lava nga sweswi ku ri ku a va koti ku fikelela hale na Euphoria va swi kota ku hi emailela ka Hlengani at igniteafricagroup.com va hi byela ku hayi na hina hi la ku mi chelela tintangu. Loko ku ri mi le kule hi ta ti teka kumbe hi ta kombela ku ti khuriwa ti tala ka hina ku loko nkarhi lowu fika wa ku hi ti hangalasa mi ta tlhela mi swi tiva ta vulavula kwala ka Munghana Lonene ku mi swi tiva ku se hi yisa tintangu kwihi. Loko mi lava ku ta mi ta na n'wina mi ta ti vonela hi n'wexe ku hakunene vana va tikumeni tintangu. Vanhu lava makume nhungu lava i ti-amateur i ti-professional hi ku na ku mi pfarile ku amukela vanhu lava nga ta va ta tlanga ku na mina loko no va na ku tsakela ni nga ta? N'wina mi nga ta mi ta dya ku tlanga se hayi se ku pfariwini. Ku pfariwini n'wina mi nga ta mi ta dya mi va kona mi endla ku environment va leyinene ku ciniwa ku giwa vanhu swi vona ku hakunene i ntirho lowu wu endleliwaka ku ri hi kota ku pfuna vanhu va ka hina va le matikoxikaya kwele ti-village-ini tete hi humaka ka tona na leti hi nga humiki ka tona. So a hi hlawuli munhu, tanani mi ta va kona, tanani mi ta tata Euphoria mundzuku swi vonaka ku hakunene program leyi ma yi twisisa ku i program ya ku pfuna vana lava nga na vusweti. Kama un'wana vanhu va ta vutisa ku xikongomelo kumbe ku tlhaveka lokuwani ku nga va ku ve a ku susumeta hi yini? Mi swi hlamuserile loko hi sungula ni mi twile, kambe ka lava kumbexana va ngo va hi kuma xikarhi va nga tsakela ku twa ku tlhaveka lokuwani a ku susumeta hi yini, ivi hi tlhe hi ngetela nakambe timhaka leti a mi vulavula hi tona ta ti-email ta ku vanhu va kota ku tihlanganisa na n'wina hi ku ni yi twi mi yi hlaya kambe na mina ni tsandzeke ku yi tsala la hi ku mi yi hlaye kambirhi. Se a ni ta kombela hi kandziya kwalani Prof. Xo sungula Khalanga i ku mina ni tswareliwe evuswetini, a ni famba mpfhuka wo leha kusuka ka Maxobye ni ya ka Magona a xikolweni. Swi fika laha swi tsandzaka ni ya tirha emapurasini. Amapurasini kambe dyondzo yi ku hayi wo tlhelela xikolweni mara mali ku va ku ri hava. Ni fanele ku ya ni ya tirha ni ri petrol attendant aka Madume petrol station ya ka Malamulele. Ku va ku ri hava mali yo ku khandziya taxi ku ya a petrol station munhu a tlhela a vuya kusuka ka Malamulele ku vuyela ka Magona. Ni fanele ni famba hi milenge kusuka aka Magona loko xikolo xi huma ni ya endla night shift. Loko night shift yi hela ni fanele ni famba hi milenge ni vuya ni ya xikolweni. Loko ni ri xikolweni ni fanele ni ya tlela endzhaku ka tithoyilete ku endlela leswaku loko vathicara va ni kuma va ba va ku dodge ti-period. Mara hi nga tshiki. Ntangu ya mina yo sungula Khalanga a yi ri ntangu ya size 9 a yi tshikiwi hi phorisa. Va ni nyikete yona ku wo teka yele u ta mbala. Ni yi xikolweni ni ri hava uniformo. Ni tsema baji leri a ni ri kumi jesi leri a ni ri kumini ka bazari ya ka Dutch Reformed Church. Xixika na ximumu a ku mbaliwa jesi rero vanhu va nga swi tivi ku lambeni ku hava hembe, kasi munhu u nghenisa khola ntsena la henhla ku endlela leswaku va hleketa ku ku na hembe laha hansi. So i vusweti byebyo ni nga byi hanya ni swi kota ku byi tiva ku a ni swi lavi ku un'wana na un'wana a famba la ka nkondo a kandziya la mina nkondo wa mina u nga kandziya wona. Ni nge swi koti ku pfuna vanhu hinkwavo kambe a hi pfuneni lava hi nga ta kota vona. Swi nge endliwi ntsena hi Hlengani a ri yexe hikwalaho hi ngo
un'wana na un'wana la a nga na mbilu leyinene a hi pfuneta ku hi kota ku hi ringeta la hi nga ta ringeta kona a hi swi tivi malembe malamaya Khalanga loko va ni langutisini ku hava munhu loyi a ta ku munhu loyi u ta va Professor Mduku ku hava munhu la a ta va hleketeni ku munhu loyi a ta va munhu kulukumba ka timhaka ta mabindzu ka timhaka ta tibangi ni huma kwalaya se ni kota ku twisisa ku u kona un'wana na yena loyi hi nga fanele ku hi va tshikela hikuva hi vona va ri vuswetini hi tshika hikuva a hi va tshikeni va tetana hikuva a hi swi tivi kumbe ku na president kwala xikarhi ka swihlangi swi fambaka hi milenge a hi swi tivi so a hi swi nyikeni chance ku swi kota ku ya xikolweni swi fikelela laha swi nga ta fikelela kona loko swi tsanda mara swi nga tsandi hikuva ka ku hina hi dini hi xurha hi tlhe hi teka hi lahla a hi endleni ku va lava nga ndzhaka hina na vona va kota ku ti endlela leswi va nga ta kota ku ti endlela swona hi mpfuneto wa hina se prof a hi tseleni email address leyi mi kha mi yi vula email ku yi olovisa ni ngo a va tsaleli ka info@igniteafricagroup.com info@igniteafrica.com igniteafricagroup.com email address yeleyo yi ta kota ku va hlamula va siya ti-details ta vona mara lexi mina ni challenge ku xona Khalanga na nongonoko wa wena i ku loko u pfula tilayini a va mi byeli lava nga ku yingiseleni ku ri ku na xikolo kwihi lexi vana va ha fambaka hi milenge vana hava tintangu va fambaka tikhilomitara hi ta hlawula xikan'we na munghana lonene ku xikolo xexo lembe leri ta ku a xi vhakela hi va yisa le tintangu so tisayizi mi ndlisa ku a ni ku ni hetile prof swi yo ta ku wa mihleketweni tisayizi ti ndlisa ku yini ta tintangu van'wani va na swinkondwani van'wani va na vo barulela kunene loko mo languta leti a hi ti nyika ka ngomngoma na le ka magona a hi nyika from size 3 ku fika ka size 9 se lexi nga kona ku loko se hi hlawulini xikolo hi kota ku vulavula na vadyondzisi na principal na hosi ya muganga wolowo hi vutisa ku ku na vana vangani ka tlasi yihi ti-size ta vona hi tihi hi kota ku loko hi fika laya hi fika na ti-size ta exact number leyi nga kona ka xikolo xexo hi va nyiketa tintangu a ku vi na n'wana na wun'we la a salaka a xoti ntangu a hi hina lavaya va kutana tintangu ta 5 ivi hi vitana rixaka hinkwako tanani mi ta vona hi nyike vana tintangu ta 5 ivi ku va na 800 leyi salaka yi ri hava tintangu se mi ri yini lava nga sala va 800 hina hi fika hi nyika hinkwavo un'wana na un'wana i xisiwana i xifumi mara loko a ri xikolweni xexo hi ta fika hi n'wi nyika na yena no a khensa swinene prof hi ta va nyika nkarhi ta va vekela masiku hi ku tisani rini maviti ya swikolo ivi hi va xaxameta ivi ku tekiwa nkarhi ku langiwa xin'we ivi xi tivisiwa ku langiwe xihi ku ya mahlweni kambe hi khenseli swinene mina sweswi mi nge te mi ni tela ku dya prof swi vula ku mi ni ta ta ka leya na madyambu ni ta kota ku vheni dya kahle ku ta va kha ku dyiwa na yele ya na hlekani ka loko moya vo ya ka hall number 11 yi ta va yi ri hall ya HMI hi ka hall yeleyo hi ta va hi endle speed braai kwalaya xa nyama ya xiharhi ku ta va kha ku dyiwa kha ku nwiwa na mati hayi mati ni veteli prof na khensa swinene hi mina n'wina Mduku hi khensile swinene nkarhi wa n'wina ku khensa mina ya Khalanga inkomo sweswo mi yingisela Munghana Lonene FM va twile Professor Hlengani Mathebula a ni tivi hala ka n'wi va koke ku na professor ku na professor wa ka Minga ku na professor wa ka Chauke ku i n'wi tiva i vanhu professor wa ka Chauke na professor wa Mashava se maswitwa ka Mathebula ku na professor kambe swi ri tani hi tshikeni sweswo ku na ntirho wa kahle ntirho wo hlawuleka swinene lowu va Hlengani Mathebula Invitational va nga teka xiboho xa ku a wu vitani vanhu va ta va tisa nseketelo wolowo va ta tlanga golf ku na un'wana wa maseve wa mina a rhandzaka golf hi mbilu ya yena hinkwayo
ni n'wi tsalele na hungu lani ku i kona na ka vanhu lava nga ta va kha va tlanga golufu wa lo ni blue tick mara na ku pfumela ku i ta hlamula hi ku i mhaka leyi ni vonaka ku tanihi rixaka loko hi kota ku yi seketela a yeni ni ya yi seketela hi ndlela yaleyo loko ku ri ku mi nge koti ku va a euphoria mindzuku a hi tiyisiseni ku hi landzela email liya hi landza vuxokoxoko hi kota ku va hi seketela pfhumba kumbe xivono lexiwani hi ndlela yaleyo na hina hi ta va hi ri kwele ntona suka le ka va Ntsako se vi ni kongoma ko hi ndlela yaleyo se hayi a hi yeni ni ya hlangana kona muyingiseri wa mina hafu ku bela awara ya 12 a hi tweneni ku timhaka leti mi nga tikhoma ti ri yini ku fika laha ka awara ya 1 loko se hi vuya ka awara ya 1 hi ta ko hi nga ta vulavula na nkulukumba Zweli Nzima Vavi Misho Justice Machines i hi byela ku mahungu ya misava ya awara ya 1 ya ta yimise yini hambi ka voko na professor we ya Misho nkayelele eka Afrika wa vulavula hi vhakeriwile namuntlha hina vuyeni kambe vuyeni lebyi lo rhambiwa mi vona ku ri nkarhi wa kahle wa ku rhurhela nkulukumba Zelensky dokotela a hi nkarhi wa kahle lowani tanihiloko mi swi vona na n'wina Khalanga hi loyi u tlhelela a kaya namuntlha u vula leswaku ri ma-Russia va bomile hi tibomo ta about 200 so ku na vanhu lava nga lova ngopfu so u tlhelela kaya ku ya langutisana na swilo leswo i mhaka yin'wanyani mhaka Khalanga i ku ri hina hi nga Afrika-Dzonga hi nga endla njhani ku ri nyimpi leyi ya le Ukraine na le Russia yima yi hlula vanhu lava va tshamaka va nga akelana na Ukraine vanhu va le Europe na yini tolo leswi Khalanga a ku ri na nhlangano a London loyi a wu fanele u vulavula hi mhaka ku ri ku yimisiwa matlhari nhlangano lowani a organiziwa hi holobye wa matikomambe wa le Britain mara swi endlekarile ku ri holobye wa matikomambe wa le America a vona ku ri a nga yi aka nhlangano lowani a rhumela junior officials ya kona a wu zanga u va na swilo leswi nga humeka kahle aka nhlangano lowu so ku na swilo swo tala leswi endlekalaka Khalanga a ni tivi ku ri Afrika-Dzonga yi hleketa ku ri yi ta endla yini aka nkarhi lowu palamende ya rixaka leyi Afrika wa vulavula ka Munghana Lonene FM akomadele ka ku haxela twi kusuka Masingita Mall a studio 1 nongonoko ya Afrika wa vulavula ka Munghana Lonene FM khaisa una munga ringisela la Gauteng a Mpumalanga a Northwest na le Limpopo hi ndlela yo le na mi kuma ku audio streaming tiko hinkwaro kumbe ngwe mi kuma ku SABC Plus misava hinkwayo jikelele na swi tiva ku na van'wana va yingisela ku va ri timovheni ta vona ta manyunyu van'wana va yingisela sweswi va ri a ndzandzeni a ntsungeni wa malwandle van'wana va le a Vatican sweswiwani hi mhaka ya ku va ku ri na nkosi lowu nge le ku yini mahlweni wu nga ta va kona mundzuku nkosi wa ku heleketa ndlwini yo hetelela Pope Francis se a khensa swinene loko mi kha mi hi nyika swiviko swoswo leswaku mi yingisele mi ri kwihi swi hi nyika xifaniso xa ku hi le ku tirheni hi tirha na vamani mi nga rivali ku premier ve ri tindlela hinkwato kongoma Thawazimbi hi sonto se gingiriko hinkwayo leyi hi nga langutana na yona ku hela ka vhiki loko muyingiseri wa mina kambe timhaka ti tele va economic freedom fighters xikombiso va ri kumbexani nkarhi wa ku holobye Enoch Godongwana va tshika ntirho na mufambisi ka ndhawu leyi ya timhaka ta swa timali we u ri yini a hi twi tlhelo ra wena ra mhaka na timhaka tihi kumbe tihi leti u nga lavaka ku hi bula hi toho ku fana na leswi muyingiseri lowo sungula lava ku vula swona ni hlekani hayi nga ra ni presa kona hi mi amukeleli ka Munghana Lonene FM nhlekani akuse hello minjhani epfokele minjhani epfokele akhensa ngopfu ni kota ku nghena nampla ka Munghana Lonene khale ngopfu ka ni la ku nghena amamukela inkomo ivi na problem ya police station ya Kamalamulele na magistrate ya kona layani so ivi na problem ya so hi na kereke leyi nga yi sungula hi hlenga loko hi ta va hi hlongoliwini kerekeni ka tiko ra ka Mphakati a sele ka Malamulele so loko va hi hlongola ekerekeni leyi ivi hi ya ti endlela kereke yena yi sungula yi ngheneliwa mutini loko hi ngheneliwa mutini kereke leswi ivi na problem loko se kha hi ti khongelela ivi hi kota ku kuma xifaniso ya kereke kwalaha kusuhani le mutini loyi hi khongelaka wona so ka nkarhi wa so hi na problem yo
vanhu lava va nga hi hlongola se va hi landini hala kerekeni leyi nge le ka yona a va tivi swa kahle va ta hi tinyimpi loko hi va kha hi endla swo karhi hina va fika va hi distraka swi swi endlaka leha kerekeni mi le ku ntweni botsot ni mi yingiseleni la ku mi twa kahle leswi mi nge le ku hlamuseleni swona ni ta kota ku mi vutisa ivi hi kota ku hi famba hi ya ka malamelo ku ya ripota mhaka leyiwani loko se va hi ripotini va ku certificate ya kereke yi kona na hi certificate yi kona yi endliwini lexi hi nga hela ku xi kombela hi kombela timhaka to vanhu lavaya va endlela ti-protection order ku va nga ha kumeki va kha va nghena phakathi ka kereke leyi khongela ka yona hi mhaka ku va ta hi tinyimpi to va ta hi vavisa ende na hi le kuleni na vona a wela ku khongela ntsena na vona se va a va la ku khongela va ta hi tinyimpi ku okay mi nga tsali vito ra kereke leyi a hi tsaleni swa so ende vanhu lava loko hi sungula kereke leyi a va nga ri kona so ka magistrate vi hiriseriwa ku ya ka magistrate a fika a ala ku swa kereke le protection order swi tikomba nga loko se a xaviwini magistrate liya mantisisa swi tikombi hikuva hi nga tsutsumeli ya ku xaviwa loko mi ze mi sungula kereke loko va ku xitifiketi xa kereke xi koho antswa xitifiketi xa kereke xi vula ku i ndhawu ya mani na mani a kerekeni se loko ku ri ndhawu ya mani na mani a kerekeni swi vula ku n'wina tanihi vangheni va kereke mi nge tlherisi mina loko ni ku ni ta ku nghenini kereke a hi swona hambileswi kun'wana va vekelaka leswiya swa right of admission is reserved kambe se vanhu lavawani loko va ta tanihi swigevenga kumbe va ta tanihi swirho swa kereke maendlelo ma vona loko ni langutisini hi mhaka hi vi hi tsala vito ra kereke na va fika va rhaba loko va rhaba hi la swi nga dlaya swi ni vuyisela timhaka to se vanhu lava a mi ni hlamulangi xivutiso ni hlamuleni xivutiso swi ta hatlisa makwako va ta tanihi vangheni va kereke loko va ta kerekeni kumbe va ta tanihi vanhu lava nga swigevenga na a va ta hi ku ta va ta nghena kereke se loko va nghena kereke swi vula i swirho swa kereke yaleyo a va nga ri swirho swa kereke a ku ta ku ri vanhu vo ta ku ngheneni ka kereke ni vula swona loko zi nghena kereke yaleyo a ni xirho xa kereke yaleyo a swona sweswi vanhu va hi pfukela matimba yo vona va la ta va va la ta teka vurhangeli a kerekeni ku ri ku ve ndhawu liya loko yi sungula a va nga ri kona manita mata xitori lexi xi nge heli mingisero mena mata a hi ndlela so ni kombela mi tlhelela ka muhumelerisi ni lava ku ringeta ku nghenisa vanhu vo hlayanyana ni kombela mi tlhelela ka muhumelerisi a hi ta kuma nambara ya n'wina hi ta yi teka kusuka kwalano ku ya mahlweni kambe sweswi a hi sunguleni hi hundza hi laha Palamende ya rixaka leyi Afrika wa vulavula le ka Munghana Lonene FM komenda elona heta leswi ya un'wana ni rhumela hungu la a kuma swi to ku tshama ku xavisiwa kereke ka Malamulele kambe yi xavisiwa njhani a ni loko yi xavisiwa kereke yi xavisiwa hi vinyi va yona ku nga swirho swa kereke a ni tivi kumbe yi va yi ri ya mfundhisi a ni tivi kwalani a hi swi tshikeni mi nga ni hoxi mina ka swilo swa tikereke a ni lavi swona a hi tweni ni mi yingiseri ku hi khomini 0860 43 nongonoko eAfrica wa vulavula hi le ka Munghana Lonene FM makomenda la hi amukeleni n'wana mingiseri loyi nhlekani bota mina hi pfukile ngo vona hawa hi pfukile mina ni tariki no va na xivilelo hi Vavembe District Municipality hi va Vembe District Municipality oh okay it is February hi vi tsala papila hi tsalela va committee ya water and sanitation portfolio ya parliament and then ka yona a hi kopi na ti constituent members ta hina ta la Limpopo ku nga Mr Honorable Temi Ramaile na Malebo so Mr Ramaile hi ti 3 va kombela meeting na hina hi ti 3 ta March na mayor wa Vembe eka meeting lowu ku ri na mayor wa Vembe na general technical director Mr Masakona na MNC wa technical service Mr Munyai Khansela Munyai na khansela ya hina na va kusuka ka Makhasa na vurumu wa kusuka a office ya municipality manager ku nga Mr Nethenyana so xivilelo xa hina a ku ri ku
since ngena ka democracy ku ri makhasa yi va na mati a swi zangi swi humelela. And then nkarhi wa COVID-19 during the middle of COVID-19 vatili va fika va maka borehole a tlhele ka toma ndhawu leyi dubongo le tomeni va fika va maka borehole yi va borehole leyiwani va nga yi energize yi nga connectiwi. And then nkarhi lowu wa ti-election before ti-election va fika va endla mugero va veka tiphayiphi ti ya thangini. And then hi complaina swa fana ndzi tiphayiphi mara a ku na mati va vekela transformer. Since va vekele transformer it's almost 6 months. Kusho tantena less than kusho tambu leya kusho cable leyi nga endli na 6 meters ku va yi nghena ka transformer mati ma huma ka makhasi. And then ka mithini leyi nga vona ti-train lo a wu xeriwa hi mera ya vembe va tshembise ku Good Friday yi nge fiki mati ma nga se huma ka makhasi. And then hi pfumelelana na okay leswi mi ngo mati Good Friday leyi va vula yona a va vula yini leyi ya lembe leri taka kumbe leyi nga hundza? Leyi nga hundza. Okay. And then hi pfumelelana and then Jamokiti in Liramayilo va vutisa kahle ku ri serious before Good Friday ni ta tlhela ni vuya ka makhasa ni na kuma mata kama huma and borehole yi nga vi borehole yi nga vi temporary I mean yi nga vi borehole leyi nga ta va ni ka mati ku ya la nga heriki. Kombela va tekela mati ka Nyavani because ku langutaka ka Nyavani na makhasa less than 5 kilometers. Ni nga swi kota ku swi endla va pfumela ku yeta va nga swi kota ku swi endla hi June va ta sungula ku endla process ya kona. And then xilo xa yena i ku since va hi tshembise ku before Good Friday yi nge fiki Good Friday yi hundzile ku va fona se loko hi fona u bulisekiwe a va khomi tifoni ta hina. A mi ri na contact person a ku va ku ri mani munhu loyi vengi loko swivutiso na yini na yini mi fanele mi ya ka yena a ku ri mani? Executive mayor hi vona lava va tanaka sure ku ri va pfuxa ti-official. And then munhu loyi a hi vulavula ngopfu na yena i general director ya technical service Mr. Masakona. Yeah. Okay. All right. Imani hi ta twa ku va ri yini office ya executive mayor na vo va Vhembe district hi tlhelo ra timhaka ta mati kambe loko ni kha ni landzelerisa timhaka ta mati a Vhembe handle ka loko ri kumbexani no ka ni nga kumi vuxokoxoko bya kahle kambe lebyi ni byi kumaka vuxokoxoko hayi ndhawu leyi yi le ku tsandzekeni kambe imani hi ta twa ku vo va ri yini hi ndlela yaleyo. Leyi nga ta mamiliyoni va ta yi maka hi nkarhi wa COVID-19 na sweswiwani hi nge ti tirha. Swona nyana ku hi yo mhaka hi ku minkarhi ya ku tala vukorhokeri a byi nyikiwi vanhu hi mhaka ya ku kula ku nyikiwa vukorhokeri kolaho ku ndlela ya ku kota ku ta hakeriwa swimanimani a ta ndla yini ku ta ndleka yini hi ku loko ku ri ka swi lerisa ku hi mpelampela ka makhasa va lava ku huma mati a va ha yi ndlela yini borehole yi tlhe yi nga tirhi. And lexi hlupaka mina nkarhi wun'wani ni hleketa timhaka ta ku a ni hi lava makhasa vambirhi kumbe va jile va ka makhasa lowun'wani a va teka wona makhasa lowu ka xikarhi. Na hambi va kha va jila a ni va ku na lava fikaka va va na tinhlengeletano na n'wina a na va fanele va vulavula hi ku swi vula ku mhaka leyi tsande i khansela Dowela Nenguda yi le ku tsandzeni na khansela Frida Nkondo hi swona vulaka swona. So even public protector u ringetile a va nyika mapapila a va tlhela va rhumela recommendation ta yena va pfumela ku va ta ti-follow a va zanga va ti-follow. ni rhumeleni leswi swo hetsela hi kota ku landzelerisa hi suka ka swona hi ta vona ku yisa ku yini mahlweni mingisero wa KC. Okay, kuna problem with that. Inkomo a ni rhumele leswi swo hayi na lava va nga tshembisiwa still water tank a hi se swi rivala se siku hi va kuma ku va Vhembe va ta hi hlamula na sweswo ku hileswaku hi loko ta swi vona ku na xiphiqo ka ndhawu liya ya timhaka ta mati hi yo yi nge le ku cinceni still water tank yi tisa tijojo hi la xiphiqo xi nga koho sweswi so wa swi vona ku na xiphiqo swinene ka ndhawu liya hi ta va vutisa lava khumbekaka van'wa tipolitiki ku nga khansela Frida Nkondo nga va vitana ivi va tshembisa vanhu ivi ti-officials ti koka milenge a ni swi tivi ku ndleka yini matimba lava va ku va ri na vona tanihi executive mayor hi wahi hi ku loko ku ri ku i mohlongolo a va hlongoli vanhu lava va nga tirheki hi ku loko va nga hlongoli mahlo hinkwawo ya ta tshama ya ha languta vona ku swi vula ku va le ku tsandzekeni swi vula ku va ve le ku ndleni yini swi vula ku yini ma swi vona koku hey
mativa man i kuma nharhu timinete se awara yan'we a hi ku timingiselo mina ku hi khomete timhaka kwalaho nga va ku u ri kona nomboro ya leyi ya ntolovelo 0860 002543 kasi ke hi nga kandziyisa rito ka 065 744 3911 ntere loko hi vuya mahungu na misava ya awara yan'we hi bula na nkulukumba bya le ndzima vavi hi lava ku vulavulanyana katsongo hi timhaka ta vet hi twa ku matitwelevo hi humayi na matimu ya ri yini loko swi ta ka timhaka ta vet hi ku ongeti ku na matimu yo karhi ya laha hi humaka kona tanihi vet un'wana kha ni byela tolaku phela mi nga ku vet leyi yi cince kusuka ka 15,5 ku ya ka 15 yi cince kusuka ka 17 se yi lo fika yi khwekela kwalaya ka 15.5 ivi hetelela ya yima kwalaya ka ya yima ka 15 hi ndlela yeleyo nakona ku Afrika wa vulavula hi ta vuya yisa mahlweni kambe ni pfumeleleni ni sungula ni hundza hi laha na leti nga emiehleketweni ya wena hi twa Afrika wa vulavula Afrika wa vulavula ka mugana lona FM ko mandela khensa swinene n'we mi nge le ku hi beleni tiqingho mi nga tirhisana mathevula dp@sabc.co.za Afrika munghana x handle hi kota ku twa ku n'we mi angula mi ku yini mi khomiti timhaka hi ndlela yaleyo un'wana miyingiseri hi loyi i ndleka Aye njani Bopet? hi pfukile mi njhani papa Hayi kona xikhulu man. Bopet. Bopet khalinyana ni khomile. ditisi ni kombela u yima ni kombela u sa kha yi sungula ku twala kahle na cancer ni kombela u languta network ya wehe u vulavula u ya mahlweni a hi Ni ri ministara ino Godongwana a nge tshiki ntirho. Na chairperson ya portfolio committee ya finance a parliament a nge tshiki ntirho. Hi mhaka ya ku VAT na tax swi huma ka vaakatiko va South Africa and mi nga rivali ku America yi phule ti-funds ta vona ti-funds ta yona ku nyikeliwa South Africa se swi vula yini na swi vula ku VAT yi fanele yi va yi ri henhla ino Godongwana yo pressurize-iwa that's why mi tiva ku va DA va n'wi yisa court se yo pressurize-iwa that's why withdraw na ku already VAT a yi mahlweni mara lexi ni lava ku xi komisa i mhaka ya ku ti-370 leti vanhu lava nga tirhi va ti kumaka va nge he ti kumi bot network leya yin'we ni swi twini loko ta ha sungula ku network leya yi kahle kambe hambiswiritano khensa swinene mingisero wa mina ku va u te na tlhelo rero hi ndlela yaleyo ni khomeli ku va riqingho ri tsemekini swi le kule ngopfu na vulawuri bya mina na ncindani kambe amukeleni u nga ni mingiseri hi loyi nhlekani a ku na munhu a ni swi tivi ku endleka yini hi ndlela yaleyo a ti khuluki tindzungu leti a ti khuluki a ni swi tivi xiphiqo xi le kwila kambe amukeleni u nga ni mingiseri loyi nhlekani Aye Bopet njani? Pfukile mi njhani Pfukile n'wana mani. Inge hava le ni la ku vulavula hi le ya VAT. Loko hi ya hi ntiyiso leyi nga humelelaku i mhaka ya ku la leswi nga endleka tiko leri le ku fambeni hi pilot a ri na budget at this moment ene loko a ku ri matiko man'wanyana minister a va fanele va nga byeli ku a va tshiki ntirho a va fanele vo tshika ntirho because ni nge endli budget 3 times a ni tivi ku ni tlela kahle ku test na mithu ni nge endli budget 3 times ma vona se hi yo problem leyi a ni swi tivi ku vanhu va swi twisisa ku swi serious njhani ku va emisaveni ni president va kha va hanya va nga swi tivi ku swi nga endleka ku hi June mathicara na ma-mistress na vanhu van'wanyana va nga holi because tiko a ri na budget a swo va automatically ku loko va ya tshama hansi swilo leswi ya va swi endlaka swi ta endleka swi nga endleka loko va tlhelela palamendeni leswi va nga yi va reverse ni kuma ku va tseme swilo swin'wanyana kumbexana timali ta vakhegulu na yini ma tipolotiki leti tlhe ti kanetana futhi a hi sure ku ya humelela yini ni tiyisi hi ku leswiwani swi vula ku ya sunguriwa hansi phela ku ya va na budget vote yintshwa a vulavula ku se swi vula ku hala hi ta cinca hala hi ta cinca hala xibalo xi ta ndlisa leswi swi ku tluka swi ku chakala swi sweswo hinkwaswo swi kumbexana swi tlhe swi ya kanetiwa swi tlhe swi vuyela kwala hi nga kona se ni twisisa nga ku leswi hina hi vulavulaka hi swona kumbexana swimhaka leya budget a hi le ku voneni vu serious bya yona swi nga endla ku tiko leri ze ri khidzama hi matsolo because
loko va tsala yin'wanyani va hunguta kun'wanyani va endla swin'wanyani man'wani mapolitiki va ku se mi khiphe hina laha mi teke mali ya vanhu vo hlupheka vakhegulu mi ku mi nge yi koti ku hambi na mali se hisa na futhi ya khoto yi ta ze yi ku June ku nga ri na mali ku ya holiwa yini se problem leyi nga kona ya tiko leri yi kulukumba ngopfu mara hi le ku tekeni light loko minister a va swi twisisa lava nga fika va veka tiko ro la a kona a va nga fane va byeriwa a hi mhaka ya politiki leyi i mhaka ya ku riska i ku fana ku hanya leswi la hi nga kona loko mo langutisa seriously because mali leyi va nga sala na yona vo hetisa ku fika laya hi va June hi July new budget yi fane yi tirha a ku se sunguliwa maswiva ku ngeriwa parliamenteni namuntlha va fika va twanana vanhu lavaya hi leswi mi swi tivaka va ta kanetana swi ta swi tlherisiwa ku famba mi ya consulta vanhu mi endla yini na yini milawu ya ku ya parliament ku ya pasa ya nonoha a yi simple mara leswi hi swi vulavurisaka swona na president va hina va nga tshama ka neutral va nga ka hardly a ni swi tivi ku va yi vona serious leyi endlekaka na because na mi byela loko vo vuya lavaya va khumbe swin'wanyana mi ta twa ti-political party tin'wana ti va yisa khoto ti ku a hi yimelana na swona swilo leswi loko swi ya khota swi yime hinkwaswo se ku fanele ku endleka yini ku tshika ntirho ka holobye Godongwana swi ta tisa yini swi ta tisa ku hambana kwihi ka xiphiqo lexi hi nga langutana na xona mingiseri ngopfungopfu loko hi kha hi languta ka timhaka ta ku a swi tiveki ku mani i ya sola yini ku ya mahlweni lexi lavekaka kun'wana mhani sweswi loko va tshikile ku endliwa interim government leswaku a hi tshameni mavandla lawa hinkwawo a kanetaka loko ka ku draftiwa na munhu loyi a draftaka hi twana ku basiti leyi hi twana sweswi hi pasisa hinkwenu ri tipolitical leti hinkwato laha hi endla leswi na leswi na leswi for time being a hi na ministara hi va tshame hansi hi ku loko ku ya ta minister loyi a nga qachiwa mi swi tiva ku xo sungula ku na ti-interest politics a hi tipolitiki hinkwato van'wanyani va ku kaneteni for the sake of kaneta mara loko wo pfumelelana ku hi electa 1 hi ya tshama hansi hi drafta budget politika yin'wana na yin'wana yi yimeleriwile na hina hoka hi nga ri na tipolitiki kumbexani va ku no ku ta langiwa na vanhu van'wanyani va neutral va ta tsakisa ku drafta budget swi ta antswanyana because na mi byela loko ko za ku ya fika hi ku June ku nga se endliwa nchumu July mali liya yi herile va fane va sungula budget leyintshwa leyi yi nga tiveki ku yi ta va yi ri kona kumbe a yi kona na se hi le ka serious ngopfu mara hi le ku vulavuleni politiki very simple mara na mi byela sweswi hi ku va sungurile van'wanyana hi ku lavaya va vulavurile ku ni hleketa nga ku ni ta khata ka swin'wanyana van'wanyana va ku kwala yi nga zi yi sungula ma yi vona i ndlela yin'wana ya khona ni byeleni hi ku xin'wana lexi xi nga xiphiqo laha i ku ku fana na sweswi miri holobye a va tshiki ntirho ivi van'wana ivi mi ku swin'wana leswi mi swi katsaka mi ku president ve le ka idle ve le ka neutral ni byeleni a va fanele va endla yini president sweswi president a va fanele va byela xipikara ku sweswi na swi vona ku ni nyiketile ku ya hi leswi ku fanele ku tirhisiwaka swona vitana ti-political party hinkwato hi dila na nchumu lowu hi ku hi ya drafta new budget a va humesi munhu un'we na un'we a hi la ku party yin'wana yi ku a yi yimeleliwangi ni endla yini draftani budget sweswi hi xihatla ku loko yi ta ka n'wina hi swi tiva ku automatically yi ta ku paseni hayi leyi nga ta endliwa futhi akhonweni yi yimele ku van'wanyana va yimele ku loko yi pfuta hi ta yi kanela a ha ri na wona nkama at this moment a ha ri na wona nkama i May leyi taku se ko sala n'hweti yin'we loko za ku fika mi kuma vanhu va nga holi tiko hinkwaro ma swi vona xitireka mathicara maphorisa manese everybody a nga holanga ka mfumo a mi na mfumo ene mimfumo yi vutliwa loko se swilo swi sungula ku fika kwalano hi khoni lani vanhu vo ka va nga swi voni because leswi ya salaku ku endla ku nchumu ku ta humelerisa ku vamasocha va ku hikuva le ku tsandzekeni lava endlaka xona ni nge hi teka mfumo nyana lowu hi ta mi nyika loko ku ta va ri na tivhoti matiko ya Afrika a twa kwalaho ene a hi le ku swi voneni hi le ku swi tekeni ka ku hi politiki vanhu va hisana hansi la le henhla a ku tlangiwi that's why swi ri na purpose ku hi February a va tiva ta humesa draft liya ya vona ku va va na 2 months 3 months va kha va plana swilo leswi
se swi le ku cinceni valava va le America va ri a se ni reversile and a swi reversile automatically swa tshameriwa hansi swilo leswiya hi nawu wihi lowu va pfumela ku endla sweswo se va tshika ntirho a va wisi loko va tshike ntirho n'wana mhani swi nyiketa president ku sweswi a hi na munhu ni kombela n'weti politiki hinkwato ku speaker loko swi pfumeleriwa na loko hi ya court a hi endleni interim political hinkwenu laha mi nga kona selectani munhu loyi a tivaka hi ti-finance ku ya draftiwa new budget mi tshame hinkwenu loko mi pfumelerini ku leswi na leswi na leswi swi helerile loko hi ta parliament swi onha a ku ya ku kanetiweni hi ku a wu representiwini Nemetwe, keseli bana utsinko. Keseli ngwana ma. Enkom papa ke. I can. So mingsom kana lona FM enhla ka nhloko I awara yan'we a hi kumeni mahungu msava lawa hi nga tshemisiwa wona hi tatana Misho Justice Machines. Shimzi? Munghana Lonene FM u tiyimiserile ku kaxela minongonoko leyi nga voyameliki etlhelo ro karhi hi amukela mavonelo hinkwawo hi ku hambanahambana ka wona kambe mavonelo ya lava hoxaka xandla ka minongonoko I mavonelo ya vona vinyi ku nga ri ya Munghana Lonene FM kumbe vatirhi va xitichi lexi. Munghana Lonene FM makombandlela. Muhaxi loko hi ta vulavula hi timhaka ta VAT swi languteka onge vandla ra ANC ku na xihundla lexi va xi tivaka laha na kona a va lavi ku pfula vaakatihlo mahlo langutani sweswiwani mavandla hinkwawo ya bava ya khalakasa ku ri hawa VAT yi nga tlakuki ivi rona vandla ra ANC ri ku a yi tlakuki I xihundla xa yini va tshika ku boxa tshumba hina vaakatiko hi swi tiva hi lero le ku mamisweni ka ntirho a tshiki ntirho holobye wa timali a tshika ku tlanga hi matshopetana kumbe a tshika ku tlanga hi vaakatiko inkomu khalanga muhumelerisi xiboho lexi nga tekiwa xo va ku yimisiwa mhaka ya VAT ni vona xi ri xiboho xa kahle ngopfu khalanga hi ku lava a va la ta ngetelela VAT va endla onge va tirhela va tiko ku ve va tirhela swikhwama swa vona va le ku vuleni leswaku ta va na ku xota ka mabiliyoni yo karhi loko VAT leyi nga ngeteleriwi yi xota ka ku va ku endliwa yini ku la ta endliwa yini hi mali yaleyo ku vukorhokeri ale ku byi kumeni na tikweni kahle la tikweni ri khalanga hi ku ya mele xiyimo lexi nga le ka xona ikhonomi ya hina ya kula kumbe a yi kuli a mina ni vona nga ri swa fana hi ku munhu a nga vuyeriwi nchumu khalanga so lexi nga kahle loko swi koteka a ri fanekele ro khisa matsolo tiko leri ta fana hinkwenu Ungayelele eka Afrika wa vulavula mina na pfumela ku government leyi ya hina yi tshikelela ngopfu vanhu why ka mali leyi betlo va vala loko yi fanele ku yi gonya va nga yendli ku yi gonya yi khumba na vanhu lava ti-minister hi mhaka kahle ku va kha ku tshikeleriwa switiwana vanhu lava va ti-minister vona a va endli ku va va na VAT swi vula ku xisiwana xi ta tshama xi ri xisiwana mi nge vuli ku va endli va na VAT a ni va xava swakudya na switirhisiwa swi va ku swi ri na VAT loko a xava movha ku na VAT loko a xava yindlu baji suti sweswo mara mati va tirhisa mahala gezi va tirhisa mahala swona a yi va khumbi ngopfu VAT yaleyo loko hi vulavula hi gezi loko hi vulavula hi mati sweswo va swi tirhisa mahala VAT a yi kona ka sweswo swi vula ku ho vulavula swilo swintsanana leswi swi nga kona hi nga vulavula loko va xava tiyindlu loko va xava timovha hi swona swa twala mara loko hi vulavula hi mati loko hi vulavula hi gezi VAT a yi va khumbi Palamende ya rixaka leyi Afrika wa vulavula Eka Munghana Lonene FM makombandlela. Okay, yeah. Ani swi tivi ku ndleka yini ku na xin'wana xipako xi hlwela la ncindani loko hi presile ku hi ta kwaleyo kambe ku ngo va ko va xiphiqo lexi hayi lava hi tirhanaka na ku vona va nga ta xi lunghisa hi ndlela yaleyo kambe nongoroko ya Afrika wa vulavula ka Munghana Lonene FM makombandlela I 11 minute ntsena ku bila awara ya 13 khensile Misho Justice Machines na mahungu ya misava ya awara ya n'we hi tlhe hi khensa na n'wina mi nga rhumela ti-voice note hi ndlela yaleyo a hi kongome ha koho hi ndlela yaleyo a hi fanele hi bula na nkulukumba byele ndzima vavi kambe swi tikomba riqingho ri karhi ri la paleni mhakankulu a ku ri yaleyo ya VAT value added tax leyi nge le ku hi yiseni hala na hala tatana Mudauzi va te na mhaka yin'wana la yo vava swinene ngopfungopfu loko va kha va vulavula hi timhaka ta ku ongeti ku na ntshikelelo loko swi ta ka timhaka ta ku loko swo ka swi nga pasi ke a ku ngo to va na siku leri xikalavito la midrand ta nga tshama swi vula siku rin'wana a ku ta ku sele siku rin'we ntsena va ku va tirhela mfumo a va holi na
loko va ze va nga holi va tirhela mfumo swi na nxungeto wolowo wa ku nga hetelela van'wani va hetelela va tikuma ku ve na ku vutliwa ka mfumo mintlhotlhotlhotlo yaleyo hinkwayo leyi hetelela ku yi va koho a ni tivi ku wena u ri yini mingiselo ya mehe kwalaho nga yingisela u ri koho a hi kutwi nomboro yaleyo ya ntolovelo 0860002543 hi ndlela yoleyo tlhandla kambirhi loko yi ku hafu ku bile awara ya hafu ku bile awara ya n'we hi laha ni ngeri hi lava ku bula na va xinuna na va xisati se hi ta ringanisa loko hi teka va xinuna va mune hi ta lava na va xisati va mune vulavisisi byi ri va sesi vo tala va le ku kumeni vana va nga se tekiwa loko se va tekiwa va hetelela va kumeka ku va famba ku ndla timhaka letiya ta ku koka rhanga na vana va rona yaleyo mhaka hi ta vuya yisa mahlweni kambe va ri mhlekazi va fikile la imani amukela matsalani general wa the South African Federation of Trade Unions swi tikomba riqingho leri tlhela ri tsema swi tikomba ku ri na xiphiqo xa vuhlanganisi kumbexani kwala va nga koho tatana Vavi hi ndlela yaleyo kambe a hi ringeteni nakambe mhlekazi good afternoon ya sweswo hi nga twa xi ku pupupu a xi komba ku timhaka ta vuhlanganisi byi le ku tekeni kambe i mhaka leyi kumbexani hi lavaka ku va hi twana tlhelo ra wehe eka yona hi ndlela yeleyo se ni teri hi hafu ku bile awara ya n'we hi lava ku vulavula hi yona yaleyako van'wani va koka rhanga na vana va roho loko va fikile va ri kokeli rhanga na vana va roho se va hundzuka rhanga se hi lava ku tiva ku hikokwalaho ka yini swiyimo xo hetelela xi fika kwalaho mi loko ni n'wi tiva n'wanuna wo ndla sweswo ni nga n'wi a ni tivi ni twa na tintihoku ta mina ti ndla swin'wana ku ni nga n'wi khomakhoma i n'wanuna wa njhani tinhlanhla ta hi komba ku vavasati va tele ku tlula vavanuna laha Afrika-Dzonga kambe munhu va ri va koho mhlekazi la mhlekazi good afternoon and welcome to Munghana Lonene FM. Hi, how are you? And good afternoon to you and colleagues and everybody listening. I've been longing to speak to you, Mr. Vavi, about the issue of VAT since the announcement to date, because I know for a fact that you even know how we got to a situation of having VAT when we move into the new dispensation of the democratic South Africa. Maybe before we even go to that history, let's start from where we are now. What are you noticing as SAFTU and as Mr. Vavi with regard to the circus that seems to be existing with the establishment or retractable of VAT from 15.5 to now 15? Well, firstly, there was a determination by the Minister of Finance, Enoch Godongwana, to introduce 2%. Then there was a pushback from the parties in the government of national unity. He then proposed a 0.5% increase this year and another 0.5 percentage increase next year. But that was conditional, as you were saying, that if SARS does work and there's revenue coming, improving the situation of his overall income or revenue, you may not take us to the second 0.5%. We rejected that, and many people, the majority of South Africans, said, no, we can't afford a 0.5% at all. So did many other political parties say the same. And I guess it's been very difficult for him. There has been massive pressure on SAFTU, COSATU, other union federation, civil society, working class formations, marching in Cape Town. We've had 2 marches already in the first 3 months of this year in Cape Town. And whilst there was it was difficult for him to hold that coalition that voted in favor of the fiscal framework in Parliament. Clearly, Action SA was making it very clear that they voted for the fiscal framework on condition that it will not include the VAT increase. And they made it clear that they will not vote for the VAT increase, meaning that that narrow majority was in danger
of collapsing. And I think this is a combination of all of those factors that led to him and the party backing off and announcing yesterday to say they won't go ahead with even the 0.5%. Something that, of course, we are delighted about, and we want to claim it as workers' victory. But then, Mr. Vavi, why is the African National Congress or the minister so adamant that we should have this VAT increase, and everyone else is not in support of that? Is it not an indication that maybe by virtue of them having experience in government, they are seeing something that the masses are not seeing? Not at all. There has been a shift politically, ideologically, from the left-wing Social Democratic Party that the ANC was a party of the Freedom Charter, and the social democracy is a belief that even though you accept grudgingly the market policy, but within the market, you're going to push for a greater role of the state in the economy. You're going to push for a more welfarist state that provides the most basic services to cushion the poor and to deal with the market failures. You're going to fight for an economy that creates decent employment opportunities and jobs, that doesn't tolerate poverty and inequalities, and that believes in the redistribution of wealth and true growth strategies that lean towards reindustrialization of the economy. That's what social democracy is. They've been abandoning that policy, and they've embracing neoliberalism of free market fundamentalism, which then say we will want to limit the role of the state from being a driver of economic growth and eradication of poverty, unemployment, and ensuring the redistribution of wealth from the rich to the poor, into a state that will just limit its role to the creation of an environment for businesses to prosper and to be the one that will solve all of the societal problems of unemployment, poverty, inequalities. Of course, you know, Peter, I've been speaking to you all these years to show that that strategy has not worked in South Africa. That strategy, Patrick, I'm sorry, that strategy have only led to South Africa being the most unequal society in the world, with unemployment of 41.9% the last quarter, or the last measure made by the Statistics South Africa, with 62% of its population living below the upper bound level poverty line of just a mere 1,500. And that strategy have led to 60% of the young people being unemployed and trapped in violence, in drugs, and that strategy, the one combined with, of course, patriarchy, is what is causing record levels of teenage pregnancies in South Africa, because when youth is idling and unemployed at 60%, then expect trouble at the social level. I'm looking at a situation wherein it's like now, by virtue of that statement from the Department of Finance or Treasury, we're back to square one. And listening to what Ms. Zille, the federal chair of GA, yesterday, it will seem we're not done yet. We might see a rerun of the budget vote, fiscal framework, hence going down to those bills that follows the fiscal framework, division of revenue, and end. Now the question would be, are we going to get out of this situation before that extension of spending last year's budget expires, Mr. Vavi?
Yeah, let me also, however, before getting into what Helen Zille is saying, state the following because it is true. The minister tired of the attacks and criticism from the left, led by SAFTU and others, made a very important concession, even though he made it very clumsily. He says, I'm tired of being insulted as a neoliberal and who is driving an austerity program, meaning budget cuts. And so one day I woke up to tell my department, increase the VAT by 2%. And in his argument, he says, I wanted the 2% increase so that I can maintain the 370 social grant or unemployment grant I'm giving to about 8-9 million unemployed South African youth flowing from the COVID-19 pandemic. So I want to maintain that and make it as a what they call it, the base to move towards introduction of the basic income grant. SAFTU and many working class formations are demanding a 1,500 basic income grant. So he says, I want to do that. And secondly, he says, I wanted to increase the pensions grants, the child or children grants, and many other grants that the government is providing, at least to match the inflation this year. And he says, I wanted to give more to the army that have been exposed in the DRC. I want more money to the police that are in dire straits in terms of police numbers and the infrastructure. I want to give more to education so that we avoid the 11,000 teachers that will be retrenched in KwaZulu and 2,000, 4,000 that are being retrenched in the Western Cape. So he says, I want to do those things. And I'm tired of being called the austerity minister. So his intention with I'm giving this to him was plausible. He wanted to address the crisis. Where we are criticizing him, we're saying he is ignoring the much more better ways of increasing the revenue. He's focusing on getting the poor to pay for its own development. Whereas the conceptualization of the ANC from the beginning was that wealth must be redistributed from the rich to the poor. But VAT is a typical example of a regressive tax system that impacts on the poor more than it will impact on the rich. So when we want to address these things, good things, maintain 370 rand, increase the social grants by inflation rate, that's good. But please, why are you asking the poor to pay for those things when we have reduced the corporate taxes over time from the 52% at their highest peak in 1992 to now 27%? Why are you ignoring the calls from SAFTU, Bishop, to even COSATU that was saying to you for many years, introduce a wealth tax or solidarity tax? Why are you not taking steps to stop the illicit cash outflows that the African Union Commission of Thabo Mbeki and now the United Nations saying to you, Africa is losing 1.6 trillion rands every year through illicit cash outflows and mispricing. Where are your steps and actions to stop that happening? Why are you not implementing the recommendation of the tax committee you had appointed before, led by Judge Dennis Davis, that expose the extent to which the corporates in South Africa are dodging their responsibility to pay tax to the minimum of 60 billion rands every year? Why are you not looking at reducing the size of your cabinet, which everybody admits is heavily bloated and which is not affordable?
So we're ignoring all of those things that will signal a new strategy of redistributing wealth from the rich to the poor. Is focusing on a regressive tax system, the VAT, and that's our disagreement with him. So having made that point, let me address now the Zille point. Before you go to that, we'll conclude with that, Mr. Vav. I'm left with 3 minutes here, but let me first take a 1 minute commercial break, and after which you will conclude with Ms. Zille's point, but after this short commercial break. La ayisukeli maka nje hikutisela vativi va ku hlelela yona. Inkulukumba Zwelinzima Vavi lava hi bulaka na vona eka nhlekani lowu va kha va nyika xifaniso xa hi laha matimu ya VAT ya nga ha koho hi ndlela leyi. Mr. Vavi, let's conclude. You wanted to raise an issue on what Ms. Zille was saying yesterday on the presser. That one, together with her, the party she is leading, the Democratic Alliance, are utter opportunists and totally unprincipled. And they've succeeded to mislead millions of South Africans who now believe that they have been saved from the VAT by the Democratic Alliance, which is utter nonsense. Let me explain why. It is true that the DA opposed the increase of the VAT, which we agree with. But the DA did the unthinkable. They wrote to the ANC behind our backs in the process of consultation and negotiations. And they say to the ANC, hey guys, we will drop our resistance to a VAT increase if you give us concessions on the following. We want you to amend the Bila Act so that we can give something to our constituency who are up in arms about what they perceive to be the loss of their control of Afrikaner schools so that they can stop black kids from enrolling there. So they want concessions there. Two, they say, give us concessions on the introduction of the national health insurance that seeks to ensure that health services are free at the point of entry. Thirdly, they say we want concessions on the act that deals with the expropriation without compensation because our guys are up in arms. They say if you can give us their concessions, mind you, all of these they are mentioning have been passed by Parliament where they were defeated by the majority. They want concessions behind the doors, and they say we will drop the VAT objections if you give us there, which means we want to deliver to our real constituency, the white, rich individuals. And we are just making this noise about VAT to mislead the poor into believing that we care about them when we don't. We care about the Afrikaner language. We care about the maintaining the status quo in relation to land property. We care more about protecting the medical aid schemes at the expense of the health of the majority. So they are not objecting to the introduction of the VAT from a principled point of view. The second point is that the DA maybe before you come to the second point, Mr. Vavi, let me take news headlines. I'll give you a minute after which you can conclude after that. Let me take news headlines first. Justice Mashimzo. La ayisukeli maka nje hikutisela vativi va ku hlelela yona. No, thank you, Mr. Vavi. I'm sorry, you were about to raise that second point. We're running out of time. Maybe in a minute's time, can we get a rep on that one? Yeah. The DA generally is against any increases of taxes as a matter of policy. They are neoliberal who believe in a slim state, in free market fundamentalism. They don't believe that the state must intervene in the economy to correct the
the free market weaknesses that tend to leave the majority of people behind and in poverty. They are opposed to any tax. So they make it as if it is about the VAT. It's not about the VAT. It's about any kind of the tax. They want a slim state that is only a referee to facilitate the investment of the private sector in the economy. And then they believe in this trickle-down ideology that once the markets are making profits, they will eventually address the crisis of poverty, unemployment, inequalities, underdevelopment in the rural areas, which is all a farce. It doesn't work that way. That's the real reason why they are opposed to VAT. You ask them now whether they will support the wealth tax. They will support the addressing not government corruption, the corporate corruption that robs 30 to 40% of the procurement budget of the government, whether they will support any decisive steps to stop illicit cash outflows, or they will support the reintroduction of the taxes that corporates must pay if they want to move money out of the economy. They won't support any of those things because they want markets to be free as much as it is possible, and they believe that all that will come back to benefit society eventually, which is all not true. Okay. Mr. Vavi, you can sit down. Enjoy your weekend. We really appreciate your time. Thank you very much. Thank you very much. Okay, buddy. Inkom. Bala va bula na bona enkolokomba Zwelezima Vavi ba bula to tala timhaka tin'wana ta toho ta ku ri vandla ra Democratic Alliance kahle roxe a twanana na timhaka ta ku tlakuka ka swibalo swihi kumbe swihi va nyika swikombiso swa swibalo leswi swi faneleke swi hakeriwa loko munhu a teka xiboho xa ku susa mali ya yena kumbe vuvekisi bya yena aka timhaka ta ikhonomi ya Afrika-Dzonga. Va vulavula hi timhaka ta swibalo leswi swi hetelelaka swi languteka ku loko swo susiwa swi nga hetelela swi olovisela van'wamabindzu kambe va tlhela va kombisa timhaka ta ku vandla ra Democratic Alliance leswi karhi va nga ala tolo va fambe va nga voniwi va ya ka ANC va ku loko wo cinca ka bela wo cinca ka expropriation nga swi languta timhaka ta VAT leswi vulaka ku VAT ko va ndlela leyi va nga le ku yi tirhiseni kambe vona va Democratic Alliance va kaneta va ri hina hi lwela swisiwana na vaaki van'wana va vula sweswo ku va lweriwa hi ndlela yoyoleyo. Komisa swin'wana swa leswi tatana Vavi va nga vulavula ha swona loko hi kha hi languta ka timhaka leti ta matimu ya VAT kambe xivutiso i ku wena u nga koho u endle yini u hoxi xandla njhani ku tisa ntshikelelo eka timhaka ta ku vona na ku tiyisisa leswaku timhaka ta 9.5% leti a ti vekiwile ta ku tlakula VAT a ta ha tirhi na toho kambe ke i mhaka leyi kumbexana hi nga ta ya mahlweni na yoho hi ku a yi le kusuhi na ku fika makumu mhaka leyi a yi le kusuhi na ku fika makumu a ta bula hi yona na hi laha ku nga heriki ni tshemba ku na vhiki leri tako ka ha ri tin'wana ta timhaka leti hi nga ta va hi kha hi bula ha toho kwala ka Munghana Lonene FM na le tikweni hi ku angarhela. Se ni lava hi cinca gere mingisero wa mehe gere leyi hi cinca hi mhaka ya ku va hi languteka timhaka ta leswaku ka ha ri na xiphiqo xa madzolonga ku ya hi rimbewu. Xiphiqo xa madzolonga ku ya hi rimbewu hi xoho xi endlaka leswaku hi langutela xiyimo lexi xo tika xa ku va vana va xanisiwa van'wana va xanisiwa na hi vatswari va vona hileswaku mutswari a xanisa n'wana. Se leswi a ni lava ku vula sweswi i ku hi lava ku nyika n'we nkarhi ka 20 wa timinete leti nga sala 10 ra toho ra va xinuna 10 ra toho i ra va xisati. Xivutiso hi xexo hi nga vutisa hi ngeri ku na vulavisisi byi kombaka leswaku va sesi vo tala kumbe va xisati vo tala va le ku yeni avukatini va ri na vana kambe lexi fikaka xi va ntlhontlho i ku tinhlayo na toho ta ka ta ya mahlweni ti komba leswaku vanhu lava koka ku rhanga na vana va roho va tlhela va fika va cinca vana va rhanga se va rhanga. Se xivutiso ku va ku hi hetelela hi huma njhani ka xiyimo xo lexo hi ku swi hetelela swi tisa madzolonga eka mindyangu yo yeleyo eka vanhu vo valavo hi swiyimo swo hambanahambana. Se ni ya mavhengeleni loko se ni vuya loyi a nga ta rhanga a nghena hi ya nga ta ndla ku lava va nghenaka va va rimbewu rolero ra ka 10 ra timinete
loko ho vuya sweswiwani hi kuma wa xinuna kumbe wa xisati swi vula ku sukusela hi 20 timinete ku fika ka 10 timinete ku ta kha ku nghena va xinuna ntsena ivi loko se hi vuya ku nghena va xisati ni tshemba hi ta fambisa sweswo hi ndlela yeleyo kambe sweswi a hi sunguleni ya hundza ya le mavhengeleni ivi se hi ta vuya hi sungula hi muyingiseri wo sungula inhlekani hambi ku ri mhaka ya ccma xiphiqo xa makhaniki ku tsarisiwa ka vito swi nga fanelangi clientele legal plan ya fikeleleka naswona u kuma vukorhokeri bya nawu byo fikeka 670,000 rand hi lembe hi khavara timhaka ta wena n'winyi vugevenga na swa ntirho magqweta ya hina hi ta ku seketela 24 tiawara hi siku sms munghana eka 43971 clientele general i fspl nawini na muphakeri wa ndzindzakhombo lowu nga riki wa vutomi la nga na layisense swipimelo swa kumeka online ku tirha tihakelo ta ntolovelo rito ra wena i ra nkoka tinhlengeletano ta mavonelo ya vaaki eka mindzilikano yintshwa tiwadi ti ya emahlweni ku fikela hi ti 30 June 2025 nghenisa xandla nyika mavonelo ya wena leswaku u va xiphemu xa xivumbeko xintshwa xa wadi ya ka n'wina nxaxamelo wa masiku na tindhawu ta tinhlengeletano swi kumeka eka demarcation.org.za zwakala a hi akeni tiwadi El Clasico yi fikile Barcelona yi tekatekana na Real sweswo miyingisero munghana lona fm komba ndlela nakona ku afrika wa vulavula eka haxela wona twi kusuka studio 1 hi le masingita mall hi le giyani a hi sunguleni miyingiseri wo sungula hi loyi inhleka ya a ka ha ri na munhu mani n'wini a ka ha ri na munhu a hi twenini 0860002543 xiyimo xo tika lexi hi lavaka ku vulavula hi xona na loko vanhu mo twa va nga vuli maviti ya vona mi nga hlamani swaswo i xiyimo xo tika lexi a hi sunguleni loyi inhleka Amelo Sabutet. Aye papa. Minjani. E pfukele ngobo. Awa pfuki. Akenza. Vulavula na muva mola deka dorp. Mhaka leyi ya tika Butet. Ya tika swinene yi vanga mintshikilelo emindyangwini ya ku tala. Ku va ku hese hi teke hi site ra one la hi rhanga twa ku ri yi generalize ku ri marhanga ya ko i vana lava va xisati and we will be wrong loko se hi azuma ku ri nhlohlotelo wa ko wu va wu suka ka vatswari lava va taka ku na milawulawu yi fika ku yi cinciwa laha ndzeni ku hloniphiwa ku nga ha vi kona ekaya mintirho yin'wanyana leyi yi fanele endla hi va mhani va rhumetela vo vana lavayanga se munhu byi nga humi vanhu a hi fani u kuma kumbexana mhani lowu tirha night shift ku sale n'wana loyi mafuta ku fana ni walawo ya endlekala ku na vana lava tekelaka vana lava ti-advantage ku va ni ti-cases tetelete ta ku pfinyapfinyana na swilo leswo kasi ku kun'wanyana u kuma ku ri ni kokeranga mara i n'wana wa xinuna wa mfana lowu ni nga na yehe ku va na ti-challenges ta ku kwalaha mutini u kuma ku ri se loko se a ku ri le jaha leri ni ri kurisile ku va ndzi swa ku ri se manje ri finya ti-face i la ku lwa na mina i xiyimo xin'wana xa ku tika ngopfu a no tsakela nga kumbexana loko a yi kuma nkarhi hi ya na yo mahlweni i mhaka ya ku tika ya ku vava swinene nemetweni enkomba enkomba hi swo hi nga vula swona loko hi sungula hi teri loko koka rhanga na vana va rona ivi a fika a xanisa rhanga vana va rhanga se va hundzuka rhanga va nga hundzuka rhanga hi tindlela to hambanahambana va nga sungula ku tirhisiwa ku xanisiwa ku nga swa masangu kumbe sweswo swa ku tshama va risa tihomu va mayanda manguti wa mayanda wa matshwabemuta hi swo hi vulaka swola a hi ri wa xisati kumbe wa xinuna ndzi nga tirhisa rito rero kambe hi amukeleni n'wana mingiselelo nhleka ni kombela mi tlakusanyana rito loko ku ri ku mi helerile loko ku ri ku a mi tlakus marhanga yo hamba va ri yini rhanga ra gender yo karhi marhanga hinkwawo hala na hala so i ntiyiso ku na marhanga man'wana loko i mateka loko ya fika la kaya hi ku marhanga swi va swi ri swikulu ku fika kwini especially loko n'wana a ze a va a ri ka malembe ya ku hundza 10 a nga ha
hi sweswo mingisero Munghana Lona FM a ni swi twa ku riqingho leri a ri le ka xiyimo xa kahle kambe ni tshemba ku va ta swi landzelela muhumelerisi ku vona ku loko a nga ri ka xiyimo xa kahle va nga hangutisi loko a nga twali munhu kambe a hi tweneni wun'wana 0860002543 hi twa ku n'wina n'wangulo wa n'we wu ri yini ha teka va xinuna sweswi ku fika laha ka awara ka 10 timinete ku nga si ba awara ya 14 a hi ringeteni un'wana hi loyi hleka ahe butati ahe papa minjhani hi pfukeli n'wina mi ri yini ni pfukile butati and a ku nghena ka mhaka leya ya rhanga ri kokiwaka ni n'wana wa rona mhaka rhanga yi kokiwaka ni n'wana wa rona hi xikhale a swi nga ta pfuka swi endlekile leswaku u koka rhanga loko ri koke ni n'wana wa rona loko se ri fika la ka rhanga leti ni n'wana wa rona se na n'wana loyi i rhanga a swi humeleli sweswo ni vula leswi mehe ni vulavula hi leswi ni ngo swi vona ni kulisiwa hi stepfather boma nga zanga ni kulisa ni buruka nga zanga ni xavela mara stepfather yelwe a nga ni xavela a ni kulisa a ndi endlela hinkwaswo leswi a hi ri 5 eka makhwameni mara ni vula ku leswi se swi twakalaka masiku lawa swa ku munhu loko u muteka a fika la ka wena u tlhe u fika u jika u teka vana lavaya u va xanisa u va endla nsati mhlolo leswi humelelaka sweswi hi xikhale vhele loko va ze va ku tirhanga u koka ni nhlokomhaka ya hina a yi ri hi xikhale kumbe hi xisweswi nhlokomhaka ya hina yi ri ku na madzolonga lama va ku koho hikokwalaho ka ku va munhu loko a koke rhanga na hi hundzile kwala mi nga le ku hlamuseleni ko a hi kona laha hi vutisaka kona namuntlha leswi hi vutisaka swona hi ri hikokwalaho ka yini ku fanele ku va na madzolonga ya muxaka lowu ku fanele ku va na madzolonga ya ku munhu a xanisa vana lava va nga tekiwa na nsati wa yena kumbe va nga ta na nsati wa yena hi tindlela to hambanahambana hi laha hi nga koho sweswi loko se ma ha fananisa swa khale mo va ku vulavuleni leswi hi nga vulavuliki hi swona vulavulani hi leswi kuma vulavisisi byi komba sweswo ku na madzolonga lama ma vangiwaka hi leswi se xiphiqo i yini hayi ku khala ku ri na yini ya ndakutwa butete yo va mhaka ku ri sweswi leswi swi humelelaka hi nga ka hi nga swi tivi swa ku kumbe ko va timhaka ta ku munhu a va a nga ri kahle miehleketweni kumbe a ni koti ku swi twisisa hi mhaka ya ku a wu nge pfuki swi endla inkomo a mi koti ku swi twisisa inkomo nyikelani van'wani nkarhi hi twa ku va ri yini 0860002543 hi lava swi twisisaka lava nga swi twisiseki a va swi tshikeli lava va swi twisisaka va ta hi pfuna ku twisisa timhaka leti ku antswa hi ku xikongomelonkulu xa ku tisa nhlokomhaka leyi a hi lavi lava va nga swi twisiseki va ta hi byela ku a hi swi twisisi hi lava va nga ta ku hi mina hi vona ungeti xivangelo ku va ku ri leswi na leswi na leswi na leswi na koho hi nga huma hi ndlela leyi na leyi na liya hi laha hi nga koho swisi a hi amukeleni un'wana mingiseri nhlekani ahe njhani hi pfukeli minjhani papa hlayisekile a khensa ka mina mavonelo me mhaka leyi ku a problema munhu i va a kota ku teka a xiboho na ku ve ambili na mihleketo swi nga pfumelelanani because ni vula yini sweswo swa nkarhi wun'wana u kuma ku munhu i fambele hi nsati se ku va mhaka leya ka ku no a ri ni tikumela munhu wa ku ni hanyisana ni ya ku nhola ku phecha a xipesi hinkwanto ku ve haze mhaka leyi nga va ka yi ri ni helelile ya ka mbili na yendlo lele nemetweni 0860002543 kumbexani va xisati va tatana miehleketo nyana va anamisa ku xiphiqo ku nga va ku ri yini lava xinuna ku fika sweswi vo va ku ti vulavuleleni a ni tivi ku kumbexani a va swi twisisi na ku lava xinuna lava nga nghena sweswi a va swi u ti hungasela mi nga hungasi va ka hina hi hungasi laha hi le ntirhweni hi thewukerile hi lava vanhu lava va swi twisisaka va anamisa miehleketo a hi amukeleni lowu n'wana i twa ku hi tana tinhlekani ahe ni pfukile xana hi pfukile hi nga vona papa pfukile timhaka letiwani ta tika ti tiki ngopfu hi hanya ka era leyi kokaka rhanga swi nga ti nyika matimba swinene xilo lexi hi fanele ku ti vutisa xona i ku do you understand the role leyi u fanele ku yi tlanga loko u ya kokeni ka rhanga na ya hi mhaka ya ku
u na ti-challenge ta ku tala swinene vafana na vanhwanyani va fana so ko fika ku kokiwa rhanga munhu a nga ri ready ku va father figure ka n'wana lowun'wanyana and at the end of the day swa ya create mpfilumpfilu wun'wana wukulukumba ngopfu mara na vona vavasati valava va fana hi mhaka ku munhu u kumela ku kokeriwa rhanga a famba vukatini a nga hetanga ti-past ta yena kahle again swi create mpfilumpfilu. Think about the situation, Petmet. Anamiseni yana yale intongo kantongo. Loko muko anga hetanga ti pasta yena mi vula yini? Petmet munhu loyi u humile vukati. Futa masiku lama na vukati byo vula hi nomo. Sweswi a nga va na n'wana na Petmet. A va hambanangi na Petmet. Wa hlayiseriwa n'wana hi Petmet. Hlayiseriwa n'wana ku financial a va ku swona papa at the end of the day so that create a problem akan'wana. The reason why to create a problem I ku n'wana a nga ha swi twisisi ku between the two ku humelela yini. Petmet n'wana i fanekele a hlayisiwa hi papa yena it's true mara na mina ni faneleke ku fika ni lava ku va papa n'wana loyi ni nga n'wi tswalangiki ni lava ku tlanga mina role. Which role do you wanna play? Loko ni fika ni kuma n'wana Aish. Ritkongo sera poila man. Ante yu kumshan so atlalo kame na sito ko ser sungula ko kawanya kasi lot shedding la ayu kumang ndotin. Kama ke absurdan ke sir ming sero mena tlalo ni khomeli ku ba nga hetang kahle e kokolo ka xiphiqo xa vuhlanganisi. Ai tone ni va mani ku va va ri yini kambe sweswo hinkwaswo andakalisi. Andlala mavonelo ya wena u chuchekile. Afrika wa vulavula. Isa so ming serom kanalo na FM nangona ko Africa wa vulavula ko sele timina tingani tanungu ku va hitwa ku va mani va ri yini ku xiyimo xi tani mirini va mani va koka rhanga he pfukele minjhani mani hi pfukile a ko va moya lowu nga nghena n'wananga wa ku munhu loko a tekiwa na n'wana va tlhela va ndla n'wana wa xisati wa vona hi ku na n'wana loyi a nga lo n'wi tswala i n'wenda nsati wa yena mani tiko vavanuna va ngheniwe hi moya wa yini van'wanyani vavanuna hi lexi mi xi vonaka mi vona nge swi nga va swi susumeta yini swi nga va swi susumeta yini swi susumeta hi mihleketo ya madimoni lama nga va nghena vanhu lava moya lowo biha wu va nghene ngopfu loko mina za teka n'wana loyi a nga ta na yena me ni fika ni teka n'wana wa wena n'wana wa mina we teka n'wana wa mina ku n'wana wa wena ma swi twisisa wa wena ma swi twisisa ku moya wu nga ngheni u nga ku xikwembu xi nga se hi fana hi ndla yini hi fana hi ndla yini va lava ku khongeleriwa ku ri yima hi milenge ri khongela ku xikwembu nga ku madimoni lama nga nghena vavanuna lava ya suka ku va na vanuna va xikhale lava hanyaka kahle vanuna va xikhale hi lava va hanyisaka ku yini lava khale loko munhu a teka n'wansati a ri na n'wana a n'wi teka ri n'wana wa yena na swi vona van'wani veri na vaxisati lava va hoxa xandla ka mhaka leyi ngopfungopfu eka ku va hi mhaka ku n'wana loyi va te na yena laha vukatini va n'wi nyika mintirho leyi a yi fanele yi tirha hi vona ka nuna wa vona va phamela hi ya phamela ku va kwala mutini hi handla ku yini nkama n'wana va tirha vusiku va ku hayi ta sale ndlela ba swakudya sweswo swa ku tani a mi voni ku naswo swi nga swi hoxa xandla leswi ai riqingho ri vuye ri tsema ka mami swi ri tani swi tikomba kumbexani ku ri na xiphiqo xa vuhlanganisi lexi xi nga va ku xi ri koho laha vanhu va nga kona mutla ni swi tivi ku nga va ku susumetiwa kho wu ri wihi kambe a hi amukeleni n'wana mingiseri hi loyi nhleka hayi njhani buthet pfukeni hayi hi me xikalavito enkonko enkomo mani ai na yi ta topic leyi ya hisa ni nga vekanyana ra mehe ra vusiwana koho ku ya hi leswi yi lavaka swona leswi ni swi vonaka masiku lama loko a ha sungula khale loko a ku ri na leswaku i informal education i dyondzo leyi munhu a sukaka na yo ekaya ni vona ingaku hi yo yi kalaka laha yaka ku dyondzisa n'wana leswi swi nga ta n'wi endla munhu wa kahle loko a kurile swi ni vona masiku lama ku ri swo swi kalaka laha ya ku hlonipha
hinkwaswo leswiya ku tiva ku ri loyi i mhani loyi i sesi loyi i mani hi swo swin'wana swa swo swi nghenelelaka swi endlaka ku ri loko se vana lava va ya kula kumbe a fambe na ye mhana n'wana yele a kota ku hambanyisa ku ri loyi i vava loyi i mani hi swo ni vonaka ingaku swa hi onhela eka nkarhi wa sweswi ngopfungopfu loko swi ta kwala ka vana lava va ku ya va ya kurisiwa hi vava wun'wanyana. Kambe xivutiso ku ta va ku loko leswi mi swi vekisaka swona i mani a faneke a vona na ku tiyisisa ku va na dyondzo yaleyo ya informal leyi mi vulavulaka yona? mehe mhana n'wana me ni faneleke loko ni hambi n'wana loyi i mfana kumbe i nhwanyana masiku hinkwayo me ni va ku ni ri na vo minkarhi hinkwayo ni fanele ni karhi ni ri ku va languteni loyi a nga endleki swona ni fanele ni n'wi komba ku ri swilo swi endlisa leswi loko swi fika lani hi endla so kumbe hambi ku mbala kunene en'wana wa n'wi languta ku mbarisa leswi n'wana a nga fana la endla leswi loyi wa mfana hi endla so Hasonga endla ni tidyondzo letiya ku xeweta na yini swi suka ekaya mema na vona va dyondzisile. Ya xiyimo xo tika sweswo xiyimo xo tika lexi xi fanele ku xi lulamisiwa ngopfu loko kha hi languta timhaka ta dyondzo yaleyi yo ka yi nga ri ku ya ku ya xikolweni kambe na le xikolweni ti koho tidyondzo ta life orientation sweswiwani kambe xivutiso hi ku to ka ti nga fikeleli ta fikelela a hi va dyondzisa ha dyondzisa hi va byela hinkwaswo hi va byela ni switandzhaku swa swilo leswi swi endliwaka mara loko ni n'wi byela mehe ni ri mudyondzisi exikolweni i fanele ku va ni un'wana loyi naye a swi hlanganyetaka hi hlangana exikarhi hi hlangana hi n'wana a swi kume kaya a swi kuma na ka mehe mudyondzisi swa endla ku ri n'wana a ya lomu hi lavaka ku ri a ya kona leswi nga ta n'wi pfuna evuton'wini. Nemetweni mani nemetweni khenseni nemetweni khenseni inkomo a hi tekeni wo hetisela leswi ni swi kumaka mani i ku na tlhelo rin'wana ri le ku tirheni la mi vatswari va muxaka muni n'wina mi nga kona sweswi a hi amukeleni mani la inhlekani minjhani bupetna pfukile minjhani ka n'wana mani ni tike ngopfu leswi endlaku nkarhi wun'wana swi tika na hina va mhani loko ni ta ni rhwale xirhwala hi leswo hleketa ku loyi ni nga ta na yena a ri xirhwala u fane a va hlonganyana u xava vukati hi n'wana hi bebula nuna hi xanisa n'wana ivi nuna a swi vona a ku na loko no n'wi pfinya a nge vuli ka mhani wa yena na mhani wa yena hi leswi va n'wi xavisa n'wana loyi a va n'wi khomi ku fana na vana van'wana hi bebula nuna hi hexe ko tala ali swi kona ti-circumstances leti n'wanuna va nga va ku sorry ku vula ku a va njhana yena n'wini mara ko tala va mhani hi hexe hi ku xava vukati hi lava vukati at the expense ya n'wana manjese ene munhu wa swi vona luya se na loko swi n'wana endla n'wana i ta ya ku hi wa swi tiva ku mina la kaya ku tirha ngopfu mina hi ku mina a ni nili xirhwala manjese leswi swi na matlhelo mo tala ngopfu swin'wana na hina kambe xivutiso ku ta va ku hi ta huma ke ka mhani mi vona ngati hi ta huma nakona loko ku ri ku hi fanele hi huma hi ndla yini hi nge he humi hi ku to huma fini hi ku sweswi loko n'wana for example ni kwala jena ti-8 loko ho ya ka ma-grade 12 un'wana wihi a nga hava n'wana vanhwanyana ene hi langute ngopfu vanhwanyana na vafana valava hi vo va nga va nyika vana lava ene vana lava vafana vona a va rhwali xirhwala xa vona va tikisela lava vanhwanyana se a ni swi tiku yi fanele yi huma ku ri va dyondzisiwa both sides ku u nga pfumeli ku u va na n'wana na nhwanyana i nga funiteki na wena vanhwanyana i nga vi na n'wana na mfana a nga se za a va nuna wa wena yi le ka both sides hi ku a ni mfanele ta fika byela n'wana wa xikolo ku loko u nga ni nyiki masangu swi la ka u ni lavi se n'wana hikuva a lava ku rhandziwa a pfumela a kuma khwiri ku heta a kuma khwiri siku swilo leswi endle ngopfu swi anamile a ni swi tivi swi nga ivi a tshikiwa a vuton'wini bya yena a lava vukati ku ya mahlweni ivi ku fika ku tlhela na mintlhontlho kona ya impela kumbexana hi ta yi nyika nhlokomhaka leyi ta yi nyika awara kumbe vhiki leri tako hi anamisa hi vona ku kambe leswi ni nga kuma swona i ku n'we va xisati mi vulavula swilo swo khomana ku tlula va xinuna ni khensile mani
khensile swinene va xisati va vulavula swilo swo khomana ku tlula vanhu lava nokona ku la humelesiwe citani Eric Mabasa ni khalanga Pat Mathebula ni famba na Sunduza wa ka Minga a studio 2A kuna ncindani Eric Mabasa nokona ku dzumba na mina wa landzela hi nomo wa Ike Ngoveni mbara ku hela ka vhiki loko nene mihlayiseka ku dya ku angeta hi ta hlangana kwala hi nga ta hlangana ko inko eka Malamulele eka Minga ku ya fika eka Matiriyani Tshama hina eka 91.3 FM Munghana Lonene FM Makomba Ndlela